Oke, nah seterusnya kita mau tengok apa lagi? Fikir balik, kenapa kita perkenalkan momentum? Kenapa kita definisikan momentum sebagai hasil darab jisim dengan laju kan? Sebab kita tahu kesannya. Lagipun pada yang sebelum ini kita belajar apa? Inersia. Dan inersia, maksudnya kalau dia bergun dia akan terus bergun, kalau bergerak dia akan terus bergerak. Dan kalau kita mau ubahkan dia akan susah kalau jisimnya tinggi. Kan inersia tinggi jisim. Bermaksud kalau kita combine kan, dan kita fikir bila kita mau ubahkan dia punya keadaan, itu kita perlukan sesuatu kan? Oke, daya. So daya itu kita mau define sebagai apa? Kita namakan daya lah, tapi macam mana kita mau definisikan dia? Apa formulanya? Sebab kita tahu sudah tadi macam yang kesan, kalau dia jisimnya besar, lajunya tinggi, susah itu kita ubah dia punya pergerakan, susah kita untuk berhentikan, susah untuk kita gerakkan kalau dia tak bergerak. Maksudnya susah untuk kita ubahkan dia punya, dia ada kaitan dengan jisim dengan laju kan? Maksudnya susah untuk kita ubah dia punya momentum. Oke, bagus. So, apa yang patut kita define daya? Dia ada kaitan dengan momentum, kan? Tapi bukan saja momentum, tetapi apa? Kita mau apa? Kalau dia bergerak dengan laju sendiri tidak ada masalah kan, dia bergerak saja. Kita mau apa? Macam tadi, bagai inersia. Yalah, momentum sudahlah, momentum termasuk dia punya jisim dengan laju sudah. Tapi kita mau apa? Kalau dia bergerak kita mau hentikan, ataupun kita mau pecutkan dia, ataupun kita mau ubah dia punya pergerakan. Maksudnya kita mau momentum itu apa? Kosong kah? Kekal kah? Anu kah? Seragam. Ya seragam lah. Yalah, kalau kita mau cakap daya kan, ya, daya kita kenakan daya supaya bagus bertambah, berkurang, berubah arah, perubahan Laju. momentum lah. Betul, dia ada laju, tapi sebab kita ada jisim, ada laju, terus kita perubahan momentum. Satu lagi perkataan. Sebab ataupun kita tengok kalau kita mau ubah momentum, contohnya satu benda yang berat, kamu gerakkan dengan kamu gerakkan benda yang ringan. Boleh kamu ubahkan momentumnya? Ataupun tak sesuai. Patutnya satu orang yang kuat, cuma tulis orang kuat masuk. Apa bezanya? Besar. Dia punya. Dia daya lebih besar. Okey. Oh, daya lebih besar apa akan berlaku? Terhadap perubahan momentumnya. Lebih apa? Bertambah. Macam yang ini bolehkah dia menolak sehingga dia mencapai laju tinggi? Ya. Yang ini pun boleh menolak sehingga dia mencapai momentum tinggi kan? Tetapi Ya. Masa. Okey. So perubahan momentum masa. So apa ayat yang sesuai? Banyak sudah kan, kalau laju kadar perubahan sesaran terhadap masa, kalau pecutan kadar perubahan laju terhadap masa. So daya kadar perubahan momentum terhadap masa. Jadi actually itulah definisinya, kadar perubahan momentum terhadap masa. Jadi akhirnya kenapa dia jadi MA? Dalam situasi M-nya tetap. Ya, apakah kadar perubahan momentum? Kadar perubahan tambah ke tolak? Perubahan. Tolak kan? Nah, apa tolak apa? Awal tolak akhir. Akhir tolak awal. Akhir tolak awal lah. Oke, akhir biasa kita guna B kan? Ya. So MV kan? MV tolak MU mu. Bahagi
T yang digunakan untuk perubahan momentum tersebut. So dalam situasi di mana jisimnya tidak berubah, objek itu kan biasanya jisim tidak berubah, dia akan jadi apa? M. Ya, kenapa E? Tinggal apa? B tolak U bagi T. Apa tuh? Ya, E lah. So M E. Ma. Okay. Vektor ke skala kalau daya. Arahnya penting ke tidak? Penting nggak? Kalau kamu tambah kiri tambah kanan beda, sakit juga. Yalah, penting arahnya. Oke, so vektor unitnya. Kalau ikut formula MA kg pecutan MS negatif pecutan 2. Kalau VMS negatif 1 bagi T MS negatif 2 lah. Tapi sebab ini sangat penting, so kita bagi dia satu unit nama yang lain untuk unit ini, yaitu Newton. Oke. Kamu pandai gak guna yang untuk kamu tengok meningkat menurun, simbol-simbol begini? It's just a short form lah untuk kami cepat melihat. F sama dengan MA dalam situasi di mana jisimnya tetap. Ini maksudnya tetap ataupun tidak berubah. Oke. Dan kita ada daya yang lebih tinggi. Oke. So di mana dalam situasi jisimnya tetap dan dayanya lebih tinggi, apakah akan berlaku kepada pecutan? Meningkat, menurun, tetap? Kalau kamu tengok secara matematik lah, kamu tengok ini tetap, ini meningkat, kan? F sama dengan M darab E, so nilai F meningkat, sudah tentu E perlu meningkat lah. Macam juga matematik dia berkadar langsung kan? Oke, so contohnya 2 orang menolak troli berbanding 1 orang. So 2 orang kamu menolak troli itu kalau banding dengan 1 orang, apa akan terjadi? Jisimnya sama, 2 orang menolak, so dayanya lebih tinggi, so akhirnya pecutannya lebih tinggi. Oke, logik kan? Oke. Kedua, kalau jisim yang sama tapi daya yang berkurang, so pecutannya berkurang. Oke. Oke, yang ketiga. Oke, nak tengok secara matematik pun boleh, nak tengok secara fisik pun boleh. Paling bagus kamu tengok kedua-dua lah, lepas tu tengok dia setuju ke tidak. Oke, kalau daya kamu sama di antara dua situasi, tetapi jisimnya lebih berat, apa berlaku kepada pecutannya? Berkurang kan? Kamu tengok matematik ke tengok fisik? Fisik pun boleh. Kalau matematik, kalau tengok begini, ada persamaan apa? Y sama dengan nanti kita ada matematik. Sebab bila dua benda di darat, contohnya X, Y sama dengan 8. Nah, X, Y sama dengan 8, 8 tidak berubah. Sekiranya X meningkat, apa berlaku kepada Y? Menurun, kan? Berkada songsang ataupun kamu tengok formula saja. Oke, so contohnya satu orang menolak troli lebih berat, satu orang yang sama menolak troli dan dia menolak troli yang lebih berat. Logiknya, pecutannya menurun. Oke, very good. Oke, situasi yang terakhir, daya yang sama, jisim lebih ringan, pecutan akan lebih tinggi. Oke, setuju. Oke, sekarang kita tengok pengiraan. Kirakan pecutan bagi setiap kes berikut. So 5 kilo, kemudian ada dua daya, satu ke kiri, satu ke kanan. Oke, jadi apa perlu kita tulis? Kalau kita mula dengan F sama dengan MA, apakah F di sini? Yang F1 ke F2? 10.
10 ke 4? Empat. Atau 10 tambah 4? Oh, empat. Atau 10 tolak 4? Empat. Tambah ke tolak? Tolak. Tolak. Sebenarnya F itu perlukan daya. Ingat kebalik yang paling Indonesia itu, satu benda tak bergerak walaupun dia ada daya. Sebab bukan kita tengok setiap daya, tetapi kita tengok jumlah daya, yaitu dipanggil daya Paduan. paduan. Okey, so dalam kes ini apakah daya paduannya? Kalau 10 ke sini, 4 ke sini, Enam. 6, yaitu 10 tolak Enam. 4 sama dengan MA, so 5A. Okey, so tak payahlah kira. Okey, B. Satu tarik ke kiri 5, satu tarik ke kanan 5. Apakah daya paduannya? Kosong, so pecutannya pun kosong. Alright. Ya. Kamu cubalah suruh satu kawan tarik kiri, satu tarik kanan. Okey, yang ini F, ini terbalik lah. Sorry, di bawah dulu. 8 dengan 5 kita akan buat amal. Ini 5, ini 8. Kamu akan tulis 8 tolak 5 ke 5 tolak 8? 5 tolak 8. Kalau kamu tulis 5 tolak 8 sama dengan 5A, A akan bernilai Negatif. negatif. Ingat, positif, negatif. Sebenarnya kamu sudah belajar di MS juga. Negatif, vektor negatif hanya menunjukkan dia bertentangan arah dengan positif. So kalau kamu dapat negatif, tiada masalah, tapi terangkan dalam bentuk perkataan berapa-berapa ke kiri. Okey. Kalau kamu tak mau guna 8 tolak 5, betul juga, tiada masalah. Hanya jawapan akhir kamu tulis bla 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 ke kiri. Kanan. Kiri. Kiri, jawapan sama ke kiri. Sebab jawapannya memang ke kiri. Oh. Hanya dua cara pengiraan berlainan. Apa? Okey. Itu matematiknya. Ingat, kamu kena jawab fiziknya, bukan matematiknya. Ya. Alright. Kalau sebaliknya diberi kejutan, okey, cuba dulu deh. Okey. Okay, yang belum siap. Okey, sebaliknya diberi pecutan ke kanan. So labelkan di sini pecutannya ke kanan. So bila kamu buat F sama dengan MA, sini 14, F2 tidak mau, tidak tahu. So 14 tolak F ke F tolak 14 yang sesuai. Fikir. Kenapa? Rasanya F1 lebih besar ke F2 lebih besar? F1 Macam mana kamu nampak? 14. Sebab dia sekarang sedang memecut Ke sana. ke sana, ke sana tu. 14 tolak F2 sama dengan 5 darab 2. Kalau minta perempuan bagi arah kan, memang begitu. Sana, sini, sana, malas. Oke, sebaliknya, kalau dia sedang memecut ke kiri, sini 14 juga. F2 tolak 14. F2 tolak 14. Sebab kita nampak daya paduannya ke kiri, so F2 lebih besar. Guna logik ah. Oke, very good. Apa lagi? Daya geseran. Dia akan menentang arah pergerakan, tapi kalau dia tidak bergerak, ada tak geserannya? Tidak ada. Pas deh. Ada. Ini tengok, kalau satu benda dia ada geseran, kamu tolak sebelum dia tak bergerak, sebab ada geserannya. So arah pergerakan atau apa ayatnya? Arah yang dia cuba bergerak. Kalau kamu push dia begini, dia akan cuba bergerak ke kanan kan? Ya. So geseran akan ke kiri. Apa ayat yang sesuai? Guna perkataan sendiri tu. Arah yang dia cuba bergerak kan? Cuba bergerak. Okey, so katakan
Daya geseran sekarang 2 Newton untuk setiap case berikut. Oke, tambahkan saja daya geseran. Oke. Soalnya contoh di sini 12, sini 3. Iya. So daya geseran ke kanan ke kiri. Ke kanan ke kiri, ke kanan kiri. Kanan? Kiri. Kiri. Sebab 12 tolak 3 tidak akan bergerak ke kanan, so ke kiri. Kan? So nanti pengiraannya 12 tolak 3 tolak 2. Oke, sama dengan MA. Oke, sebaliknya di bawah ini. Sini 9, sini 7. Balik. Balik. So, daya geserannya ke sini. In fact, kalau kamu tengok begini, adakah kepecutan? Ada. 9 tolak 7 tolak 2. Tidak ada, sebab dia ngam-ngam kosong. Oke. Ya. Alright. See? 3 7 kebalik. 3 7. Suka sini. Oke, spesial lagi. Apa akan terjadi kalau F1 sama dengan F2? Sama seragam. Jadi apa terjadi kepada daya geserannya? Tiada. Tiada lah. Oh, right, very good. Sebab dia seimbang sudah kan? Ya. Kosong. Tetapi kalau dia 5 dengan 4, Ada daya geseran. oke, kalau sini 5, sini 4. Ada. Jadi daya geserannya macam ke Ke kiri. kiri. So dia akan bergerak ke kiri. Macam. Ya. Tapi tidak, dia tak akan berlaku begini. Sebab kalau begini, seakan-akan daya geseran yang menyebabkan dia bergerak. Nampak tak? Daya geseran ini tambah ini yang menyebabkan dia bergerak. Daya geseran, kalau dalam case inilah, daya geseran tak boleh menyebabkan dia bergerak. So dalam case ini sebenarnya dia tidak akan bergerak. Yang daya geseran itu akan tukar menjadi satu sebenarnya. Dan benda ini tidak bergerak. Oke, tapi ini lebih advance. Tapi kamu secara logik kamu tahu, sebab satu benda, katakan daya geserannya boleh maksimum 2 Newton. Bila kamu push dengan 1 Newton, dia tak akan bergerak. So dia akan geserannya pun 1 Newton. Kalau kamu tingkatkan kepada 2, dia pun tingkat kepada 2, masih tak bergerak. Kalau kamu lebih, baru dia akan mulai bergerak. Oke, next. Ada, sekejap.